Croeso, Brentis. Croeso i Llyfrgell Symudol yr Anarchydd. Dwi angen recrwtor criw nesaf o Llyfrgellwydd Anarchaidd. I wneud hynny, mae'n rhaid i ni fynd ar daith i bellafion ein dychymyg, i gasglu straeon ar gyfer y Llyfrgell, i ddysgu pethau newydd, ac i wneud rhai penderfyniadau anodd ar y ffordd. Os byddi di'n cwblhau hyn yn llwyddiannus, mi fyddi di'n dod yn Llyfrgellydd Anarchaidd swyddogol hollol wych a bonkers. Wyt ti'n barod am yr her? Bendigedig!